Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dalam mancing. Kita ketemu lagi nih. Kita akan coba mancing di sungai kecil. Ini sama ini anak-anak ini, anak saya. Ya, sekalian ajak refreshing meskipun siang. Yang penting sehat selalu. Ini saya ajak ke sungai yang dekat rumah. Ini mudah-mudahan strike ya bro. Nggak tahu ini ikan apalah. Pokoknya saya coba mancing di sini. Mudah-mudahan strike. Nggak tahu kecil apa besar. Yang penting happy. Oke. Nah ini bro, langsung ini jernih sih. Coba ya. Halo bro, nih mancing saya. Wajoran tegek cutet 270. Untuk waderan ya, tapi kalau semua ada lahirnya wader juga tidak masalah. Ayo. Yang penting dapat ikan. Dan happy. Oke, ini saya pakai umpan cacing merah. Oke ya bro, kita coba pasang. Tes bro. Ini bro, dapat ikan. Kalau di sini namanya kotes, tapi nggak tahu ya tempat lain nggak tahu namanya apa. Di sini kotes. Lumayan ini bro, main besar. Ini jenis gabus sih. Nakal kali itu. Lumayan tuh. Ini lumayan kan? Welcome lagi. Trek apa gitu? Ikan wader. Kecil. Alhamdulillah. Kecil. Gak apa-apa ya. Ini sendok. Sendok. Ambil yang mobil. Untuk mantap. Gak apa-apa. Yang penting Besar kecil dapat yang penting dapat ikan ya. ini anak ayo pak. Wih anaknya. Lanjut. Taruh pak, taruh. Wader lagi. Ya anak pada seneng ini. Yang penting katanya dapat ikan.
sekian dulu ya bro. Udah siang, udah jam 12 ya, anak-anak juga kasihan udah siang mau tidur. Ya ini mudah-mudahan video ini juga bisa menghibur di teman-teman. Mudah-mudahan besok cari tempat lagi ya yang lumayan spotnya. Ini yang dekat-dekat rumah sih, dekat rumah. Jadi ikannya juga ikan kecil-kecil. Dan besok nemu spot yang bagus, yang ikannya yang babon-babon. Gitu dulu ya. Oke, sampai ketemu lagi ya bro. Makasih udah mancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.